Dzina lanu lidabwitsa, Yesu. Dzina lanu, Baba, dzina lanu lidabwitsa, Yesu. Dzina lanu lapambana, Yesu. Dzina lanu, Baba, dzina lanu lapambana, Yesu. Dzina lanu, dzina lanu lapambana, dzina lanu lapambana, dzina lanu lapambana, Yesu. Heye, dzina lanu lichilitsa, dzina lanu lichilitsa, dzina lanu lichilitsa nthenda. Ndikulandireni, okondedwa omvera, konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu, Danieli Muyuda. Zochitika masiku wotsiriza, believer, lero pa 22 February 2023, subtopic: kutchulidwa dzina. Mwana Mulungu, lero tifuna tione ulemerero wa dzina. Dzina la Yesu njopambana. Loleni mwasanga kwambiri kuti tiwerenge mawu a Mulungu, Daniel chapter number 12, and tikupitiriza verse number 10. Believer, kuti pokhapokhapa mpaka na mawiki 2, pali minofu. Verse number 10, Baibulo ikunena kuti ambiri adzadzitsutsa ndi kudziyeretsa, nadzayesedwa ndi moto, koma woipa adzachita moipa, ndipo palibe mmodzi wa woipa adzazindikira. Tikufukula pamene pano kuti zimene adaziona Danieli mchapter number 12 verse number 10, zimene akudzilankhula, tikudzionanso mchipangano chatsopano. Mwana Mulungu, masiku angapo takhala tikukamba ife mbuku lija la Timoteyo, ndipo achita kunenetsa kuti zoyipa zopsa masiku otsiriza, zoyipa zopsa masiku otsiriza. Lero mundilole kuti idzinso idzi Yesaya adadziona, ndiye tifuna tiwerenge, tilumikizitse chapter number 4 cha buku la Yesaya. Mwana Mulungu, tiwerenge limodzi Yesaya chapter number 4 verse number 1, tsiku la Mulungu, kuyeretsedwa kwa Yerusalemu. Verse number 1: Ndipo akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi tsiku limenelo, nati, "Ife tidzadya chakudya chathu chathu ndi kuvala zovala zathu zathu, koma titchedwe dzina lako; chosa chitonzo chathu." Tsiku limenelo mphukira za Yehova idzakhala yokongola ndi ya ulemerero, chipatso cha nthaka chidzakhala chokometsetsa ndi chokongola kwa iwo amene adzapulumuka a Israeli. Believer, pali minofu lero, pali minofu. Masiku otsiriza, masiku akumapeto, masiku oyandikira kubwera kwa Yesu, kudzachitika zinthu. Mwana Mulungu, kukuchitika zinthu. Maso anga ndaona, inunso mwaona, khutu lanu mwamva, zambiri zimene Baibulo yanena zachitika. And anytime khwelele ilira pansi pano patha. And chenjezo ya tsiku ndi tsiku, usamapemphere mwaphadayi. Dziko langa, dziko langa ikusewera, ikusewera pamaso pa Mulungu. Mulungu akanena, anena, and chidzachitika. Believer, tili limodzika. Dzulo ife timaona ku buku lija la Timoteyo kunena kuti masiku akumapeto ano anthu adzasamalitsa maphunziro a ziwanda, adzataya choonadi, adzasamalira maphunziro a ziwanda. And polankhula Paulo kuti, "Koma Mzimu anena monenetsa," ndiye kuti chimenechi chinkachokera pa mtima pa Mulungu, kuti masiku akumapeto ano anthu adzasamalira kwambiri mizimu yosocheretsa. Tili limodzika? Dziko langa, dziko langa, dziko langa choka pa choonadi, ali pa maphunziro a ziwanda, ende amadalisika ndi dzadziwanda dziwanda, dzimakomera dzadziwanda dziwanda. Padzuka, believer, ndinene pano poyera, padzuka dzineneri ambiri akunyanja. Sindikutanthauza kuti onse wanga kunyanja, iyayi. Alipo ena amene Mulungu adayitana, koma asakanikirana, kuli chimpwirikiri, kusweka. Mulungu atithandize ndi maso auzimu ndi diso la uzimu la mwakudzodza kwa Mzimu Woyera, kuti tikathe kuzindikira, kodi amwambawo ndi ari, amene kumwamba adzusawo ndi ari, amene sadadzusawo ndi ari? Koma amandikondweretsa Ambuye Yesu adaneneratu, "Mudzazindikira ndi chipatso chawo." Believer, chipatso chimapangisa kuzindikira wina kuti aa, akulu yawawa kumwamba sikuda atume, kwa aruma ndi kumtsinje, awa awa nkotumidwa ochokera mnyanja awa. Chipatso chimaonekera, sipamadusa nthawi. Akhoza kuzibisa mwina kwa chaka, koma chaka chachiwiri adzadziwika. Akhoza kuzibisa kwa wiki, koma wiki inayo adzadziwika, and Mzimu Woyera adzachivumbulutsa kuti tidziwe, siwakumwamba koma ndi wakumtsinje uyu. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Dziko langa, dziko langa, munu enanu Mulungu adakuwuzani kale kuti awa ngosayenera kuwatsata, koma mumakakamirabe. Bodziwa dzichewa zimene anthu amagwiritsa ntchito. Aha. Ati ine ngakhale mtumiki amene amamveka ni mbiri zoyipa, koma mawu ake okhawo amandidalisa kwambiri. Ine ndimangokopeka ndi kudzodza kwache kokhako ndimene mawuwo amatanthauzira. Amandikopa kwambiri, ngakhale mbiri zache zikumveka kuti nzolobodoka, ine ndimangopitirira kumeneko, kumangopitirira mawu okhawo. Lero ndili mchenjezo, sumapitirira mawu okhawo, aa, kuteku by and by udzakhala mu chimene iyeyo ali, chifukwa munthu amagawa chimene ali nacho. Petro pa khomo la kachisi adachenjeza, adamuuza wopuwala uja wobadwa mchoncho, adamuuza kuti, "Tatiyang'ane ife, siliva ndi golide tilibe, koma tikupasa chimene tili nacho." Ndimafuna ndilizekhalale, believer, ukamakhala pansi pa aneneri onyenga, umayamwanso zonyenga zawo, umayamwanso ukwatchali wawo, umayamwanso ziwanda zawo. Ndimafuna nditsimikizira ichi, adalipo ena osunga chiyero, koma atalumikiza ndi aneneri onyenga, pano adagwa. Chidagwa sanchani? Ankapita konko, ankayanjana nawo, zotsatira zake adagwa. Ndikunena ndi ambiri mundivomereza, Mulungu adakuwuzani, chipatso chidaonekera kuti uyu, uyu mneneri wa mkazi uyuyu ndi tambwali uyu. Zina zimaoneka kuyamba kutchajana, kwapempheredwa wina achira pomwepo, kufuna kuti dzina lake litchuke. Mudzidabwa naso ndi zipatso zimenezozo. Bwanji ine simasewera, ine ndikapemphera munthu amachira pano, ineyo, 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 ine. Zipatso zimene simukazindikira, thawa mdzakunyanja. Akachira munthu asatchuke ndi mtumiki, amene alemekezeke ndi Yesu, apasidwe ulemu ndi Yesu, osati mtumikiyo. Zikafika pamene pa chipatso chaonekera, thawa, uyamwa dzambiri, uyamwa dzambiri. Mundimva? Pali dzimizimu zoyipa. Aja amene munkakondana nawo aja, mudarenga nkuwayika ngati ofunikira kwambiri, koma Mulungu adakuzindikiritsani ineyo, mudamva. Akazawo aleka, akazawo aleka, iye atenga mayi chigwirizano, akazawo aleka. Inu, ah, ah, koma mawu ake okhawo amandisuntha, mawu ake okhawo amandisuntha. Kuteko simukusunthika ndi mawu okhawo, mumasunthikanso ndi mbiri zake zoyipa, zimakusangalasani. Enanu, enanu, enanu adakugonerani abale anu, koma mwinaibe kakaka amakusangalasani. By and by udzayama, udzakhala muchimene iye ali. Haleluya! Ukamayenda ndi munthu wafodya, patalike pafupike iwenso udzakhala wafodya. Fadzikutuma kakoleze, ndesungakoleze fodya ngati iwe sukoka nawo pamoto. Fe ukafika umakoka nawo kuti fodya ije igwire kwe pi ke pi, kakhala chamba kuti chikolere pamene pacho, umadzabwera maso aja atafira kale, mawu aja atathina kale. Ndito blaza, ish ish ish, ndito ndayikoleza. Mkamwa monse mutadzadza utsi. By and by uzakhala number 1 wachamba kwambiri kuposa amene kuntumikira. Ena mzimu wa vigololo adalibe, koma chifukwa choyenda ndi achigololo, zotsatira zake adakhalanso avigololo. Kaya mundimvesa kaya? Haleluya! Ndinene pano, maphunziro a ziwanda ali balala, ambiri akusamalitsa zimenezo, ambiri achoka pachonadi. Maphunziro a ziwanda, a ziwanda. Ndedzulo naona kuti amaletsa maukwati. Chipatso china nchimenechi: osakwatira ya, osakwatira ya, aliyense amene akukwatira, gahena. Yesu atumikira pa dziko pano zaka 2.5, mwamvapo Yesu pena kuletsa maukwati? Koma kaneneri kanu kukamba kuletsa ukwati, inu mukuti liyo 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 liyo. Yesu, mwana wa Mulungu mwini zonse, amene ali mafungulo a moyo ndi gahena zili m'manja mwake, Yesu adaletsa maukwati pa dziko pano? Yesu sadapite ku ukwati. Chapter 2, utumiki wacho woyamba ndikupita kadalitsa ukwati. Vinyo atatha, Yesu adachulukitsa, anthu aja nkudalitsika pa ukwati. Yesu adatsutsa kuti zimenezi simudzalowanso kumwamba, tazithesani maukwatiwa. Mwadzitenga kwani zothesana maukwati? Mwadzitenga kwani zothamangisa mabanja anu? Mwadzitenga kwani zonena kuti apabanja onse adzapita ku gahena? Mwadzitenga kwani ziphunzitso za ziwanda zochokera ku nyanja? Amayi ambiri akulira, amayi ambiri akukulukutika chifukwa cha kaneneri kapo kadathesera mabanja. Ena akulira, adali nyumba zabwino, adali ndi mamuna pa ntchito, pano akulira. Zotsatira zake zinthu zasokonekera. Maphunziro adziwanda, maphunziro adziwanda. Ka Baibulo yake ndi iti? Kaya ndi iti? Bwanja ti Paulo adanena, "Mukhale ngati ine." Paulo sapitirizanso mavesi onse, Samapitiriza. "Mukhale ngati ine." Ndiye Paulo adanena choncho, adapitiriza bwanji nkhaniyo? Adayilamula dziko lonse basi mabanja athese? Adalamula choncho Paulo? Kumangowerenga nusu kanzere kamodzi kamalemba. Haleluya! Ndibwereze kunena kuti ngati nthawi zonse mumakhala pansi kandi pa mtengo pena pache mumakumana, ka mumakumana mkanyumba kena kache ku ministry yanu, ngati munthuyo mwa iye muli dziwanda, by and by inunso mudzakhala mu chimene iyeyo ali, chifukwa amachigawa daily. Ndiye inu mumakachiyamwa, mumadzakhalanso pa mzimu umene ali nawo. Ngati mtumiki yosakonda anthu ena, amakonda mabodza ndikumanyoza zipembedzo zina, foti mumakhala pansi pake nthawi zonse, inunso mumakhala adani a zipembedzo zina. Izi ndili nazo mboni izine. Chifukwa chakuti mtsogoleriyo sagwirizana ndi anzake, tiana take tonseto timakhalanso tosagwirizana ndi anzake. Amayamwa chimene chili mwa mneneri wawo, zotsatira zake amakhalanso amwano. Ngati mtsogoleri ngolalata, onse amene amaphunzitsa amakhalanso olalata. Akakhala odzichepesa, onse ophunzitsa amakhalanso odzichepesa, chifukwa ana ammunsiwo amayamwa kuchokera mwa rare wawo. Koma ngati mukuchitika phada, ana onse adzakhala aphada. Haleluya! Mtumiki wa mitala amaberekanso ana amitala. Aliyense oyanja nawo mitala, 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 mitala. Timavesita amangotsata nthano zachabechabe. Solomoni, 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 Davide, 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 Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu. Kuita kwawerenga adali ndi wakuti, adali ndi wakuti. Solomoni 1000 amwene, 1000 kumangotsata nthano zachabe. Mukaiwerenga Baibulo ndi akazi 1000 a Solomoni, moyo wace udatha bwino, adakhalabe woyera mtima. Davide ndi kuchuluka kwa akazi zidayenda sizijana okhaokha, kumangoraneri, kumangogonana. Ndi bwino kukwatira mitala kuti ana ako okhokha dzigonana? Pali phunziro yanji pamenepo? Believer, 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 chenjera, tseguka m'maso, osamangotsata nthano zachabe, akupotolosa. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mwapadera lero tikufukula pamenepa dzina, dzina, believer, dzina. Yesaya akunena kuti, apa pakundikhudza bwanji apa ine. Yesaya akunena kuti tsiku la Ambuye, akazi 7, 7, adzabwera nkudzagwira mamuna mmodzi ndikudzamusa mamunayo: "Tidzadya zakudya zathu zathu, tidzavala zovala zathu zathu, tidzamwa zakumwa zathu zathu, tidzagona nyumba zathu zathu, koma titchedwe dzina lako, chosa chitonzo chili pa ife." Believer, ndimafuna ndinene kuli mayina ku dziko kuno. Mayina ena ndi anyozo, mayina ena ndi achipongwe, mayina ena amalilitsa, mayina ena ngakumidima, mayina ena ntchito zake nzonyansa. Baibulo inena kuti masiku wotsiriza chimene chidzachitike, azimayi 7 adzabwera nkudzamgwira mamuna mmodzi nkumuuza mamunayo, "Utikwatire, tikhale akazako, tatopa ife, tatopa." Ndadzamuza mamuna kuti, "Usadandaule ndi chisamaliro, zakudya tili nazo, zovala tili nazo, zakumwa tili nazo, nyumba zokhala tili nazo, zovala zapamwamba tili nazo. Sudzavutika potiveka, sudzavutika potidyesa, sudzavutika, sudzavutika. Koma chimene tikufuna, titchedwe dzina lako tikamayenda, kuti pasamayina osakwatiwa, osakwatiwa. Dzina iyi ulibwereka, ali pasamayina kudziko, ali pasamayina, akumatitcha mayina achipongwe, hule, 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 chifukwa choti banja ndilibe. Zimene ndikuchita, zimene ndikuchita, anthu kudziko kunandipasa mayina opsa, chilandira amuna, chilandira amuna, chilandira alendo, chilandira alendo." Akuti mayina amenewo adzawanyansa, adzabwera kudzamgwira mamuna mmodzi nkudzamuwuza kuti, "Tidzadya zakudya zathu zathu, tidzavalanso zathu zathu, tingofuna kuti titchedwe dzina lanu, muchose chitonzo, muchose chitonzo." Believer, mukamamva mmalemba ka buku la Danieli, ka buku la Chivumbuluso, kuti mamuna, amakamba dza Yesu. Tili modzi. Wina adayimba, "Yesu ndi amuna, Yesu ndi amuna, mamuna wamtanda, Yesu wa Yuda, tikulemekezani Yesu, ndinu mfumu." Baibo yanu mukadzamva za mwamuna, akukamba za Yesu. Tili modzika. Mamuna Yesu, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, akukamba zoti ndakumana naye Yesu. Yesu ndi amuna. Baibulo inena kuti masiku akumapeto azimayi 7 adzabwera nkudzamgwira mamuna Yesu nkudzamuza kuti, "Yesu, tidzadya zakudya zathu zathu, mavalidwe tidzavala athu athu, osati oyenera pabanja." Uh-uh. Kodi mumadziwa mavalidwe ena amatsimikizira kuti uyu ngwa pabanja, uyu so pabanja? Tili modzi. Oh, haleluya, haleluya! Mukawerenga buku la Rute. Ehe. Mmene ankavalira Rute ku Mowabu, atafika ku Betelehemu zidasintha, chifukwa Mowabu mavedwe ache adali ake ake. Ndifa ache nawo adamulangiza, lero lokha uvale. Oh, haleluya! Mwana Mulungu, ndimafuna ndikutsimikizire kuti pali mavalidwe aulemu, mavalidwe amayi okwatidwa, mavalidwe amayi ochoka pa khomo pawo, mavalidwe amayi wa mamuna, ndiye pali mavalidwe amahule amuvubaya. Pali mavalidwe achikunjakunja, mavalidwe osalemekeza, mavalidwe achidzikodziko, ndiye pali mavalidwe amamuna, ehe, wamkazi wa mamuna. Mundimva? Tili madzana Mulungu. Ehe. Mayi wa pabanja savala ngati hule. Mayi wa pabanja amadzilemekeza. Mayi wa pabanja amalemekeza thupi. Mayi wa pabanja amalemekeza amunake, ende amunake amafunsa, ndavala bwanji? Ndiye mamunake amanthandiza, no, chafupika, tenga ukavale chachitali. Tili madzika. Ana ake amamuza, a a amama, chovala ichi nchachitsikana, vula. Tili modzi now. Amene adakwatidwa ndi Yesu, mamuna wawo ndi Yesu, amene adatembenuka mtima, ndiye kuti adakwatidwa ndi Yesu. Believer, tamvera, ukangotembenuka mtima ndiye kuti wakwatidwa ndi Yesu. Umanena uyendere malamulo a mamuna Yesu, udzimvera zimene mamuna Yesu akunena. Malemba akuti, akazi inu, mverani amuna anu monga kumvera Ambuye. Ukatembenuka mtima, mamuna wako ndi Yesu, umayenera kumvesera Yesu. Kodi amuna anga Yesu, ndiyende bwanji? Ndidzilankhula bwanji? Ndidzivala bwanji? Ndidzichita bwanji? Yesu amalangiza kuti vala motere, yenda motere, dzilemekeze motere. Ndi akazi 7 wa adzabwera kumuuza Yesu, mavalidwewa sitidzavala ngati okwatidwa, mayendedwe athu sitidzayenda ngati apabanja, madyedwe athu tidzadya zathu zathu, machitidwe adzakhala athu athu, koma chimene tikufuna titchedwe dzina, titchedwe dzina lanu, titchedwe ife mayi Phiri, tizitchedwe ife mayi Agama, mayi Mwale, titchedwe nawe ife mayi Muhango. Kutchedwa kuti hule chatitopesa, kutchedwa kuti olanda amuna chatitopesa, kutchedwa kuti woyendayenda dzina latipweteka. Tisinthe dzina kuyambira tsopano. Ngakhale tisinthe dzinalo, sikuti tidziyendera malamulo anu, aa, tili mdzathu mdzathu. Ndi zimene zikuchitika pano. Opemphera ambiri amangotchedwa dzina. Dzina la uhule adatopa nalo. Zotsatira zake adabwera kusintha dzinayo ndi kutchedwa mayi wachigwirizano, koma ali mchalichi akugonedwabe. Why? Angotchedwa dzina la chigwirizano loti ni Mkhristu, koma ano amadya zache zache, amavala zache zache. Masiku otsiriza, masiku otsiriza, dzina loti mfiti atopa nayo kudzikoko, ndi adabwera kwa Yesu, tisintheni. Lero mfiti uja akutchedwa chairlady, mai chair, mai chair, mai chair, mai chair. Akudyera mchalichi, akutambira mchalichi. Adatopa ndi dzina la ufiti, pano adampasa dzina latsopano, chairlady. Akudya zache zache, amamwa zache zache, amavala zache zache, samvesera mamuna Yesu, koma adangosintha dzina kuchoka pa ufiti kudzabwera maimvano, kuchoka pa ufiti kudzabwera mdikoni, kuchoka pa ufiti lero ni mkulu wa mpingo, kuchoka pa uhule lero ndiye ndani? Ndi mlaliki. Asintha dzina. Dziko langa mbiri adangosintha dzina, amapanga zawo zawo, adangosintha dzina. Bambo mfumu, bambo mfumu, bambo mfumu, bambo, adasintha ngo dzina, adangosintha dzina, koma amapanga zache zache uyu. Haleluya! Ana Mulungu, Yesu akubwerapo mpano, tentidzilemekeze. Ngati wokwatidwa, tivale ngati wokwatidwa, tivale ngati mabeliever, tiyende ngati mabeliever, tilemekeze mamuna Yesu. Yesu akati chimenechi ayi, chileke. Koma amene adangobwera kudzangotchedwa dzina samasintha. Maso wanga ndaona ine azimayi atavala nyotsonyotso mpaka na ntchafu kumaonekera mphechepeche, chidzinzi chonyotsokanyotsoka. Thupi ya mzimayi njaulemerero, koma pano mchombo uli pa mtunda. Azimayi makabudula afupi kwambiri, osavalira nsalu, osavalira siketi, mchombo uli pa mtunda, chitrauza cha nyotsonyotso, matako onse pa mtunda. Thupi ya mzimayi njolemekezeka, koma adasiya kudzilemekeza. Wae tidzadya zakudya zathu zathu, tikungofuna kutchedwa dzina. Tidzavala zovala zathu zathu, tikungofuna kutchedwa dzina. Masiku akumapeto zochitika izi, zochitika izi. Nthawi ina yake ndimamulangiza mayi wina, ndidamulangiza, "Amama, mavalidwe awawa si amzimayi wopemphera. Muvala chonchi chifukwa chani?" Adandiyankha mwamwano kwambiri. Mudzamene adandiyankhira akuti, "Abusa, kumeneko ndi kuNsanje, kuno ndi kutawuni. Ndiye kutawuni kuno timavala chitawuni chitawuni. Konko mukhoza kuona kuti sindidavale bwino, koma mtawuni muno zili common." Ndiye ndidamuwuza kuti Chikhristu chilibe chitawuni. Yesu athu amene timpembedza isasintha, timayenda naye mchaka mchaka. Mudzabala anthu ena Yesu amasiya mnyumba mwawo akamapita kunsika, Yesu amasiya mnyumba mwawo akamapita ku ofesi. Yesu wanga ndimayenda naye. Ukamapita ku ofesi udzitsagana ndi Yesu, ukamapita ku msika udzipita ndi Yesu, ukamapita ku ntchito udzipita ndi Yesu, ukamapita ku church udzipita ndi Yesu, ukapita kowoda udzipita ndi Yesu, ukamapita kunja udzipita ndi Yesu limodzi. Ambiri amansiya kaye, amangoneka kuchipinda kwawo, amakhala mayi wopemphera akalawa nyumba mwawo. Akangochoka pa nyumba pawo ndi chibandubandu, chigandanga. Ndi adayankha choncho, "Kuno ku tawuni apapa si vuto, kuNsanjeko ndiye ndi vuto." Mudziwa ndi mwano umenewo, koma ndidamuza, haleluya, mizimu yosocheretsa dziwanda ikaku ikaku ikakuphimba, umayenda mchombo pa mtunda osaona ngati ndi vutoyi. Amama, mzimayi kuonesa mchombo, mchombo ponsepa pakuoneka kuyambira mchombo kutsika mpaka na munsi, kudzavala kakabudula kakang'ono, muganiza bwa? Ndane kuti kuNsanjeko ndi vuto, kutauni kuno si vuto. Haleluya! Ndidamuza kuti ziwanda ndi vuto chifukwa zimakuvula. Chiwanda chimakuvula kukusiya mbulanda. Chiwanda chimakupusisa, umatha kuona ngati kuganiza po koma sikuganiza po. Mzimayi wa ulemu wake umakhala umbwambwana, ntchafu panja, suonanso vuto. Chiwanda chimakuphimba maso, chimakupomboneza. Ndimati lisakhwelere okwatiwa ndi Yesu mtaunimo, valani ngati apabanja ndi Yesu, valani ngati opemphera, zilemekezeni. Marako panja, aa, azibambo opemphera, zilemekezeni. Ana sukulu opemphera, zilemekezeni. Yesu akubwera pompano pompano, zilemekeze. Baibulo ikunena kuti masiku otsiriza azimayi 7 adzafika kwa Yesu nkumuwuza kuti tidzavala zovala zathu zathu. Ndi angati mukuvala zanu zanu zotsutsana ndi Chikhristu? Tidzadya zakudya zathu zathu. Ndi angati mukudya zanu zanu zotsutsana ndi Yesu Khristu? Tidzachita zathu zathu. Ambiri amachita zawo zawo, samvetsera Baibulo, samvetseranso malemba, amapanga zawo zawo. Zina zadadziyamwa ku ministry iyo, zina zadadziyamwa ndi zimaphunzo za ziwanda, zina zadadzilenga ku nyanja uko, zina zadadziyamwa ankasonkhana ndi mayi wina kumtsinjeko, zina zinzoyamwira. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Anthu akungofuna kutchedwa dzina, Akhristu, Akhristu ampingo wakuti, Akhristu achipembedzo chakuti. Maudindo akupatsidwa anthu, akwaya master, akwaya mistress, mayi wachigwirizano, chair lady, adikoni, akulu a mpingo, a senior pastor, a reverend. Adangosintha dzina, amadya zake zake, amamwa zake zake, akungofuna kutchedwa dzina achose chitonzo. Dzina loti hule si dzina labwino, mfiti si dzina labwino, mbava si dzina labwino. Ndi adangochosa kumeneko nkudzakwatiwa ndi Yesu, atchedwe Mrs. Oh, haleluya! Amangotchedwa dzina koma sayendera malamulo amamunayo. Amangotchedwa dzina koma amapanga zake zake. Amangotchedwa dzina. Masiku akumapeto. Ndili ndi funso: ndinu Khristu lero ndi zenizeni, kapena mudangobwera kufuna kudzangotchedwa dzina basi, mumapanga zanu zanu? Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, padzadza ku dziko langa ongotchedwa dzina koma amapanga zawozawo, amavala zawozawo, amamwa zawozawo. Masiku otsiriza, azimayi 7, anthu 7, opemphera 7 adzabwera nkudzanena zimenezi. Mthandizeni mwana wanu uyu kuti asangotchedwa dzina koma akhale Mkhristu believer weniweni mwa Yesu Khristu. Amen and amen.